Ie, croeso nôl i Lanelwedd ac i ni dal yma yng nghanol cyffro ac uchafbwynt cystadlu dydd Mawrth. Pencampwyr tîm o Bim Beef 2016 oedd y Limousans. Yn ôl y beirniad Dai Lewis, mi roedden nhw ben ac ysgwydd uwch ben y gweddill, y pimp yn cyfateb i'w gilydd yn dda ac yn sefyll allan fel uned. Y Limousans, pencampwyr tîm o Bim Beef 2016. Ie, ni'n cael modd i fyw yma. Mae'n wledd i'r llygad ac mae'n bleser ac yn fraint i gael ymuno efo chi yma. Dau ynghylch y gwartheg eich cadre ysbrydol chi. Wel, mae'n gwmnïaeth dda. Wy'n credu bod ni'n dechrau lyco cwmni'n gilydd yma. Ni'n ewn yn gilydd yma. Llyr Hughes Mawrs i'r Fôn a Galwyn Rhys o Penal. A dyn ni wedi cael sut awn o'ch bwys ac dyn ni wedi bod yn dadansoddi. Beth i ni weld? Dipyn bach o hwyl pwma ddo. Mae'r cyffro yn dechrau godi yma wan. Mae'r tensiwn, dwi'n teimlo, mae'r dorf wedi ar ei traed a maen nhw'n barod am dim bach o hwyl wan sy'n i feddwl. Mae hyn ddic yn meddwl bod yn cael sêl fawr, so mae'n rhaid gweld lot o wartheg pan awn yma. Mae'n siŵr bod o'n cael amball o bid o'r gynulleidfa. Amball i bid. Diolch yn rhaid gweld yma nhw arni yma. Ie, Richard Jones. Dim Richard Rees, Richard Jones wrth gwrs yn beirdiadu y bencampwriaeth yma, y bencampwriaeth yma mrwgau, bencampwriaeth y tîm o bimp ac Alwyn, mae Richard wedi gwneud gwaith arbennig o dda, mae wedi cymryd i amser, ond mae wedi bod yn drylwyr iawn hefyd yn dod. Yndi, chwarae teg, mae wedi bod yn fonheddig efo bob bryd, dweud i gwir, mae ond yn, mae rhaid i pawb gael i gyfiawnder a'r un cyfiawnder i bawb. Erwydd mae'r gwartheg mae lawer iawn o'n nhw fel y gwartheg Gwyn Prydeinig wedi trafeilio yn bell iawn i ddod yma hefyd o'r teg yn nhw. Mae di cerdded lawr fel sefeise gweld y brydi yma, dwi'n mae'n dangos i'r cystadliwyr bod y gwaith nhw'n cael ei werthfawrogi. A mae hynna'n beth mawr, ynddi? Mae o, edrych ymlaen i wneud y swydd yma es misodd, swn i feddwl, swn i isio y job, swn i ddim modd. Mae rhywun edrych ymlaen am gael wneud, mae'n fraint dydi i judio ffasiwn dosbarth lly. A'i allan lori adre gen i ddi. Wel, mae gennau iddi gyna fy rwy'n ar hyn. O, fa fy nefyd. Ond, os gennau yn gwartheg i'r gan. A'i allan lori adre. Mae nhw'n byw ar ddim, boes, wy'n gweithio chi. Mae nhw lan, a mae na, wel, mae na gyr o wartheg yn hop Cwm Ystwyth. Efo dau llath yn elw, mae nhw'n dim ond, wy'n mynd ceu bod nhw'n cael blogs. Sa i'n eisiau poeni am dod y hein i fi ofn yn gyda. Nagoes, mae ni'n siŵr o fi. Sa'n am y ffitio trwy'r ffitig i barna sy'n ddechrau fi. Er un beth sy'n eisiau poeni am, yw i cyrn nhw pan ydy'n testio digiau. Wy'n helpu nhw'n cwl allan yn rheolaidd. Pan sy'n ni'n dweud, mae hwnna'n day off sy'n i dweud. Y job i'n berig, wy'n credu fi. Ond sy'n di dweud o'i gyfen i a gorodd rotl. A maen nhw'n mynd lawr, mae'n un, dwy, dau fyrdd ar ôl rhain i edrych, chi'n iawn. Ond eto fel tîm smart hwnna dwi, chwarae teg. Wedi troi allan fel tîm a gwerthu gweld, yn dydi? Wel, o'n i'n gweud ddoi fan hyn pan oedd y cystadliaeth fynd ymlaen. Maen nhw'n wartheg tywed ornamental iawn. A mae lawer iawn o bobl mae sy'n cadw ymwelwyr, yn cadw rhywun i ddwy o'r ewn mewn cae o'r tŷ ac yn bod yn hyn ffasiwn mae'n atyniadol. Mae'r tyddynwyr yn hoff iawn ohoni nhw'n dweud. Ynddi, a mi'n rhaid bres chi, mae lot o bobl yn y gynulleidfa wrth i bodd yn gweld nhw hefyd. Mae'n wahanol, mae'n lot cyrn yn fath ar blew hir yma. Mae'r plant wedi bodd yn nhw. Wrth i ni edrych lawr y llinell o'n blaenau ni nawr a gweld y salers yn dod i fyny ac rhai nawr yn fryd llir sydd yn tyfu bob blwyddyn yma yng Nghymru ac yn fryd sydd yn croesi'n dda iawn efo'r brydiau cyfandirol yma. Maen nhw'n mynd llawer mwy ffasiynol swn i feddwl, maen nhw'n ddychod da efo lled ar y pelfis sydd yn mynd i helpu i gallo. A nhw'n lloia dda. A wedyn croesi'r siarle efo nhw, ydych chi'n mynd i gallo ia cry stors da i fagu i wneud bif arbennig o dda, swn i feddwl, bla blosus fe. Chi'n cadw rhai adre Alwyn? Mae'n rochydig fe fi, ond maen nhw'n dod yn bolbologaidd dros ben yn canolbarth Cymru a wel a trwy Cymru felly. Fel oedd chi eisiau gwneud i croesi fan tîrw, mae yna lawer iawn o wartheg, mae rhai o hain dod o Sir Eironydd yn y tîm, wartheg o Harlech dyn nhw. Maen nhw'n troi gwartheg allan o daro Charlie arbennig yma'r ffordd o'r gallad drwy ddyn nhw a bod nhw'n Wel, es i Ffrainc rhyw 4 blynedd nôl a fe rown i bechesu pyr Salers a fi o'n i mewn dwy fiches a lloi Charlie.
Dwi'n deitho chi, o'n cofio sioiau perthawyd. Dwi'n cofio gwylio rhaglen. Ys rai blynyddoedd. O'n i na, fe chi'n dod. A clycha. Ie. Clymyn yma'r dop y mynydd. Mynd i fyny a cebis dar un o'n. Boblogedd iawn yn gynnymestyn, wel trwy ganol Lloegr lawr yr wylod yn nhw. Mae nhw wedi dod yma, a mae nhw'n llenwi y cae ddim bach yma, a mae nhw, mae'n siŵr bod nhw'r brydwyr wrth i bodd cael mynd rownd am y tro gyntaf yn y tîm o bimp, wel, antrydedd, enfawr i'r brydwyr sy'n ei fyl. A fel wedwch chi dau yn debyg iawn i'r salur efo'r blan gynffon wen, ond chydig bach yn llai o fywch a llai o anifel. Wel, mae'n braf gweld y diwydiant wartheg. Yn gallu'r cynnal y diwydiant cystal, sawl bryd o wartheg dan ydy. Oes, a mae'n braf i'r sioe frenhinol cael eu croesawu nhw. Debyg iawn bod i'n braint. A mae'n braint i croesawu nhw ac i ddangos bod ni'n agored i croesawu unrhyw bryd o unrhyw. Bytuno. Mae'n braint i... Mae'n siŵr yn fasnachol, a ar unig ffordd ydy sbio ni fasnachol, ydy hein yn mynd i reid digon o bwysau i neud pres i'r boys beef ma. Dyna swn i'n mryda'r i, lle dde. Mae'n dyfynnu be roed i fewn yn y pen blan yn dweud neu pres, ond ti'n gwybod ni, ti unan. Wel, dyna ni Richard Jones. Iawn, ond ddim eisiau gormod e. Y beirniad Richard Jones yna wedi gweld y brydiau i gyd, bob un ohonyn nhw. Ac parhau, a dim ond cynyddu, neith y cyffro a'r tensiwn yma ynghylch y gwartheg. Felly, da chi, dewch nôl ato ni ar ôl Egwylfer.